Herkese merhaba. Bugün size Far Far West oyununda hareket bulanıklığını nasıl açıp kapatacağınızı göstereceğim. Başlamak için seçenekler menüsünü açalım. Buradan video sekmesinde olduğunuzdan emin olun. Şimdi oyun hissi seçeneklerine kadar aşağı kaydırın ve hareket bulanıklığı seçeneğinin altında bu seçeneği açıp kapatabilirsiniz. Eğer hareket hastalığı yaşıyorsanız, oyun yapımcıları ve ben de bu özelliği kapatmanızı öneriyorum. Değişikliklerinizi yaptıktan sonra ayarları uygulaya tıklayın ve ardından basitçe geri dönün. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.